Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, майгытын, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Саха аныгы иһитин оҥорон таһаарар, тарҕатар Камелек компания генеральнай дириэктэрэ, Саха Республикатын Общественнай палататын чилиэнэ, «Сделано в Якутии» диэн Сахабыт сиригэр биллэр бу урбаанньыттар ассоциацияларын председателэ Ольга Григорьева. Ольга Григорьевна, бастатан туран, ыҥырыыбын студия кэлбиккэр сүрэхпиттэн махтанабын уонна оттон дьэ бу Эһиги хампаанньаҕыт 20 сыллаах өрөгүйдээх үбүлүөйүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Үтүө күнүнэн буоллун, Георгий, барыгытыгар эҕэрдэ, көрөөччүлэрбитигэр эмиэ, уонна оттон ыҥырыыгытыгар, бэйэҕитигэр махтал буоллун. Дьэ мин бу хара далыгар биэриигэ үксүгэр оттон култуура эйгэтин, литература эйгэтиттэн дьон ыҥырабын. Бу урбаан эйгэтиттэн ыҥырбыт да киһим ахсааннаах. Ольга Григорьевна, бу бизнес вумен дииллэр дьи эбэтэр урбаанньыт дьахтар бу эн хайдах маннык хаҕаламмыта тоҕо эн үлэҕин ала чуо дьэ бу иһиттэн хомустан холобур хаҕалаатын холобур киһи бизнеһи оҥороругар эйгэ элбэх буллаҕа аха дьэрэ интэ хаҕалыах кэпсэтиибит. Ото мен бу бэйэм идэбин талыым уонна бу манан бу дьарыгы олоҕум дьарыга оҥостубутум мээнэҕэ буолбатах буолуо дии саныыбын. Бэйэм культурологпын, ол эбэтэр бу бэйэбит университеппыт, Саха государственный университетын 2000 сыллаахха бүтэрэн бу саха култууратын, материальнай, духовнай культуратын баайын, фольклорун, этнографиятын үөрэтэн хайда эрэ олохпун эмиэ бу хайысханнан саҕыахпын баҕарар этим. Уруккаттан даҕаны уонна ити устудьуон доҕотторбун да кытта кэпсэтэрбэрэн куруук урбаанньыт буолуох диир этиҥ. Бэйэм маҕаһыыннаах буолуом диир этиҥ. Онтон биһиги учуутал буолаары сылдьар дьоннор хайда эрэ тоҕо инньэ диирэ буолуой диэн толкуйдуур этибит дииллэр. Отон мин кырабыттан уруһуйдуубун, кэрэ эйгэтигэр сыһыаннаахпын дии саныыбын. Художественнай кылааһы бүтэрэн баран Үөһээ Бүлүү гимназиятыгар үөрэнэ киирбитим. Кыра сылдьаммын ийэбин кытта иһит уруһуйдуурбун өйдүүбүн. Уонна бу чайниктары, иһиттэри краскалаан баран үрдүнэн лаахтаан кээһэр этибит. Ийэбинээн ийэм Мария Петровна оттон билигин суох, кини эрдэ бу дойдуттан барбыта. Онон баран оҕо уһуйааччыта, иитээччи, баспытаатал быһыытынан эмиэ бу айар дьоҕурдаах этэ диэххэ дии. Уонна биһиитини оҕолорун кытта ити хайысхатынан эмиэ чубат үлэлэһэр этэ. Мин студенны сылдьан үлэлээн хаҕалаабытым. Ростелеком диэн ТЦМС 18 диэн этэ оччолорго. Онно секретаринэн үлэҕэ киирэн бараммын үс сыл үлэлээн баран чааһынай тэрилтэҕэ үлэлии киирбитим уонна онно уһуйуллубутум. Онтон чэ бу бэйэм эмиэ бу курдук үлэлиэхпин сөп эбит диэммин холонон бу номнуо 20 сылааста 2005-тэн. Республикаҕа биллэр биир улахан компания буолла. Мин санаабар арааһата көмүлүөк компания иһитэ хуох ыал олох хуоҕун кэриэтэ буолуо ахсааннаах буолуохтаах. Онтон бастаан маннык бу билигин улахан маннык тэрилтэ буолуохха диэриэттэн хаҕалыырга бастаан ыарахан бөҕө буллаҕа дии. Бастаан хортуохтан хаҕалаабыт бу хайтах маннык чэ эттин дии оҕо сылдьан уруһуйдуубун диэн чэ биирэ иккиһинэн ол төрүт салааны бүтэрэҕин университекка. Онтон дьэ бу хайда эрэ бу дьону үлэҕэ ылан дуу, хайда хамсатан дуу, хин тура киһи аҕалыырга хаччылаах буолтаах буллаа дии. Оннук баллаҕа Мин баллаҕына бу чорон хүбэ биири сүһүөх үлэлииһэр тахпына оҕом улаханнык ыалдьыбыта. Улахан уолум лейкоз диэн бу тон ыарахан оччолорго. Аха, уонна тон оҕом кыра, инньэ гынан биһиги 5 сылга карантиҥҥа киирэн хаалбыппыт. Инньэ гынан 5 сылы быһа бу оҕону бүөбэйдээн балыыһаҕа сытан ыарахан кэмнэр этэ биһиги бу дьиэ кэргэммитигэр. Онон үлэбиттэн тохтоон, онтон дьэ буолараммын бэйэм ханаабын сайҕанаары, бэйэм бу хайда эрэ бу миигин быыһыа диэн буолу уруһуйдаан саҕалаабытым. Ол гынан баран иһин биир бэйэм хайысхалаах идэлээх буолуохпун. Биир саныыр этим. Инньэ гынан бу кэм кэмнэргэ ити иһийэн ити хайысхатыгар үлэлээн тэрилтэбин тэриммитим. Отон хобус соҕотох буоллаҕым дии. Ол гынан баран бу аттыбар биир идэлээх кыыһым баар этэ. Айталина Шаломова диэн уонна Лира Алексеева кэнники кэлэн эмиэ көмөлөһөн бу үлэбит хайдары кинилэр миэхэ күүс, сэниэ, кытаанах саҥнаа иҥэрбит буолуохтарын сөп. Инньэ гынан киһи киһитэ хатаммат. Бэйэҥ хоҕотох буоллаххына ардыгар туох да кыаллыбат курдук буолар. Инньэ гынан мин бу кыргыттарбар түгэнинэн туһанан махтаныам этэ Лираҕа, Айтаҕа. Онуттан иһин биир махтанабын бу маҥнайгы тэрилтэбэр Чороон Хүрбэ биирис үйэҕэ Софья Трофимовнаҕа биһиэхэ кынат үүннэртээн кыргыттарын алҕаан ыыппыт буолуохтаах. Бу күнтэн көрөр эбит буоллахха ити тэрилтэҕэ үрдээх элбэх оҕо уоннаттан эдэр дьон үлэлээн эмиэ бэйэлэрин хайысхаларын суолларын булуммуттара. 2000-лар хаҕаланыыларыгар оттон Михаил Ефимович саҕана бу Чуйбаайтык орун оннугар туран комитет баар буолан ити тэрилтэ бизнес-школа игин арыллан хайдары бу урбаан сайдан эрэр кэмэ этэ буоллаҕа дии. Мин оччолорго гаражтаахпыт дьиэбитигэр дьиэбэр олоробун. Бастаан хоспор олорон уруһуйдуур этим. Маҕаһыынтан чааска атыылаһан уонна бу атын фарфоровай заводтартан холобура Владивосток завода аһылларыгар кини краскаларын атыылаан игин дьонтон биһиги матырыйаалламмыппыт холобура. Онон бу саҥа хаҕылыырга киһи туохтан даҕаны толлон турбакка ылсабын диир буоллаҕына үчүгэй баайытык ылсан үлэлиир буоллаҕына баҕа санаа уонна үлэлиир кыах баар буоллаҕына иһин тахсар буоллаҕа дии. Ону ол гаражпар икки остуоллаахпын, онтон үс остуол буолбута хантан эрэ миэргэн урбаны булан аҕалан. Онтон хоҕуруу кыракый оһох муфельнай оһох заказтаан ылан эмиэ кустаарынай үлэ кыракый оһоххо иһиппитин буһарар этибит, түүннэри буһарабыт тоҕо диэтэххэ түүҥҥү түүн арыы электроэнергияттан туох буллаҕа диэн күүстээх диэн аха уонна оттон ити гарааһым билигин баар гараж гараж курдук турар оччолорго итинтэн көмүлүөк утаһаҕаллыбыта уонна бу бастакы көмүлүөк диэн ааппытын лиралыын толкуйдааммыт билигин оттон бу ааты Россия иһигэр тас дойдуларга даҕаны билэллэр. Ити хаҕалаабыккытыттан бу билигин оттон үлэһит бөҕөтө буолуо дии. Кэҥээти төһө үлэһиттээххитий билигин? Өтөн элбэхпит билигин оттон подразделениеларбыт даҕаны элбэхтэр. Билигин үс хайысханан, түөрт хайысханан үлэлиибит. Ол аата фарфор мастерская диэн, фарфор сыаҕар хүрбэччэ киһи үлэлиир. Онтон гончар сыаҕар киирэбит, онон эмиэ уоҥҥа тиийбэт үлэһиттээхпит. Ол аата бу гончар сыаҕа диэн керамика, манна туойтан хостоон иһити бу туойтан эргитэн эбэтэр кутан оҥоруу сыаҕар этэр баҕайы үлэһиттэрдээхпит. Онтон бу кэнники кэмҥэ эмиэ бу киэргэл, симэх өттүтүгэр алтан оҥоһуктарбытын дьэ былыр ото алтантан дьахтарга киэргэл оҥорор буоллахтара. Уонна бу бэйэтэ миэхэ эрэ сакральнай суолталаах курдук биһи көрдөхпүтүнэ туспа миэхэ эрэ күүстээх баҕай металл. Ол ону хөргүттүбүт даҕаны диэххэ наада бу биһи кэннибититтэн ювелирдэр үрдээх элбэх ювелир эмиэ оҥорор сайыннаран дьэ билигин кимиэхэ барытыгар алтан киэргэллээх. Уонна итиннэ эбэн этиэҕэ баҕараллар холобур ити эһиэхэ наһаа үчүгэй дизайнердар түбэспиттэр дуу хайдах тутар олох атын баҕайы дии. Атын баҕайы ити тоҕо диэтэххэ кинилэр ювелир буолбатах дизайнердар. Бу дизайнербыт Андрей Зыковы ааттыам этэ. Кини биһиэхэ кэлэригэр бу иһит уруһуйун биһиэхэ уруһуйдаан биэриэҥ дуо диэммин мин ыҥыран ылбытым. Кини атын үлэҕэ үлэлиир этэ. Биһиэхэ кэлбитин кэнниттэн хайдах эрэ кини бэйэтэ ис иһиттэн эйэҕэс, ис иһиттэн оҕо курдук үөрүнньэҥ уонна саҥаны ылынымтыа дьону кытта алтыһара олус. кэрэ киһи диэн ааҕабын, онон Андрейга эмиэ түгэнинэн туһанан махтанабын. Оннуттан биһиэхэ айар-тутар дьоннор үлэлииллэр бу уруһуйдьуттар, худуоһунньуктар син биир бары сүбэбитин холбоон ити уруһуй мастерскайыттан тахсыбыт ойуулары биһиги уустаан-ураннаан бу веб-дизайнердарга киирэр. Сахаайа Саркомоваҕа мин махтаныам этэ эмиэ өр сыллар тухары биһигини кытта үчүгэй баайытык үлэлии сылдьар эдэркээн кыргыттарбытыгар барыгытыгар махтал буоллун. Бу эһиги баар буолаҥҥыт көмүлүөк баар диэм этэ. Онуттан киһи киһиннэн олорор диибит, биһиги соҕотох киһи хаһан даҕаны тугу даҕаны били кыайан улааппат. Киһи элбэх дьонноох буоллаҕына сайдар кэскиллээх диибин. Уоннаттан бу таҥас-сап өттүтүгэр бу сахалыы эйгэни тэнитэр буоллахпытына, биһи оттон сыалбыт сорукпут диэн ити баарын хайдара диэн этиэхпин баҕарбытым киһи сыал хорук туруоруннаҕына ситиһэр эбит. Бастаан мин сыала хоруга хуохаалаабытым. Көннөрү бу кыдьык бу ыарахан кэмҥэ бэйэбин аралдьытаары курдук. Онтон дьоҥҥо кэрэни бэлэхтиир наһаа үчүгэй эбит диэн эмиэ онтон дьэ бу урбаан эйгэтигэр киирдэр киирэн истэҕим дии. Мин аҕам эппитэ сыалыҥ-хоругуҥ тугуй диэн ыйыппыта биир үтүө күн Григорий Петрович аҕам эмиэ бэйэтэ салайааччы, үрдээх муударай киһибит, түбэһиппит буолар буоллаҕа дьону булкуйдаан бараммын хас биирдии саха ыалыгар саха иһитэ баар буолуон баҕарабын ону иһитиспит киһи диэбитим. Онтон кэнники бу 5 сыл анараа өттүгэр ити ыалбытын хайдары хитиспит эбиппит диэн санаа кэлбитэ. Уонна оттон оччоҕуна атын хайысхаларга уонна атын таһымнарга тахсарга диэн ыал хорук турбута. Инньэ гынан биһиги бу үлэлии сылдьар үлэбит, идэбит бүгүҥҥү күҥҥэ саха материальнай төрүт культуратын бу аныгы олоххо киллэрэ сылдьар тэрилтэ хаһан баҕарар убаастабылга тиксэр эбит диэн өйдөөн уонна бу оҕолорбутун биһи хайдахтаах кырдьык бу хас биирдии дьиэҕэ саха иһитэ баар, хас биирдии дьиэҕэ көмүлүөккэ эбэтэр бу хомпуор иһиккэ дьон бэйэтин дьиэтин-уотун буруолатан ыраастанар, ону барытын оҕо көрөр, билэр. Саамай кыра оҕо хараҕын арыйа биэрбитэ холобура дьэ бу сахалыы оһуордаах мандардаах хартыыналар, түннүк хабыытта, покрывалата эмиэ холобура хахалыы буоллун иһиттэн хомуостан туох барыта хаҕыллар эбит. Бии аһыыр аһыыр дьон буоллахпыт, аһыыр буоллахпытына иһиттэн аһыыр буолхонтон бу ыал эйгэтигэр холобура аһыыр сирбит кухняҕа эмиэ хахалыы барыта буоллаҕына бу таҥаска хапка даҕаны киэргэлгэ иһимэххэ, ону эмиэ били массовай культура курдук оҥоруохпутун сөп диэн. Бу маннык көстүүнү омук аайы холобура көрбөккүнэ. Билигин биһи олохпут тэтимэ сүрдээх күүһүрдэ, глобализация киирдибит. Онон бу Азия омуктарыгар биһиэхэ хадара бастакыннан иһиппитин сөргүтүү баар буолла дии. Уонна күннээҕи олохпутугар эмиэ хадара таҥаспытын саппытын сахатытан кэттэхпитинэ хака буоларбытын саныыбыт, сахалыы хаҥарыахпытын баҕарабыт. Онон оҕолорго биһиги ити санааны эмиэ сайа сылдьарбыт биһиэхэ санаабытыгар даҕаны сүрдээх үчүгэй күүспүтүгэр күүс эбэр, онуттан махтал ылан, онтон эмиэ дьоллонобут. Отон Ольга Григорьевна, дьиҥэр бу эн чахчы үлэҥ-хамнаһыҥ, дьарыгыҥ олус элбэх эптэ. Онон биир оннук холобур үлэнэн общественнай үлэҕэ наһаа көхтөөхтүк кыттаҕын. Чече холобур ити урбаанньыттар ассоциацияларын председатели буолаҕын. Эптэ. Маны сэргэ өссө бу остуол оонньуулар национальнай оонньууларын федерациятын эмиэ председателяҕын батта. Ааха. Чэ онуттан биллэн турар ити урбаанньыттар союзтарыгар эмиэ бааргын ити Россиятааҕы. Ааха. Ити хайдах бартын дьэ бу аттараҕыный Мин бэйэм урбаанньыт хуолугар үктэнэрбэр хайдара соҕотох курдук этим. Уонна бу оҥорбут иһиппин атыылыырым хайдара удобная суох курдук түгэннэрэ эбэтэр элбэҕи билбэппиттэн дуу хайдах дуу бу атыы-тутуу систиэмэтигэр уопсайынан рекламаланыы бу элбэх бу маркетинг, менеджмент урбаанньыт киһи уопсайынан туохха барытыгар дьэҥирдээх туохха барытыгар билиилээх буолуон наада экономическай да өттүнэн культурнай да өттүнэн биһи өттүбүтүнэн ылан көрөр буоллахха дии онтон мин бэйэм хаҥа хаҕалыырбар холобура наһаа соҕотох курдук этим. Ол иһин бу хаҥаһаҕалыыр киһи үрдээх ыарахан диэммин урутуруккаттан билэбин. Бу кырдьык урбаанньыттар түмсүүлээх буолуохпутун наада диэммин куруук өйдүүр этим. Урбаанньыттар бэйэ-бэйэбитин кытта билсэн, кэпсэтэн, ким хайдах бэйэтин тэрилтэтигэр туох хаҥаны киллэрбитин билэн, ону-маны тугу эрэ ыйыталаһан, консультациялаһан эрэ сыртаханы билэр быллааҥ. Инньэ гынан киһи бэйэ-бэйэбититтэн опыт ылан атастаһар темалаах буоллаҕына, кини түргэнник быдан хайдар диэн бу кулууптарга сылдьар буолбутум, бу урбаан кулууптарыгар. Ону онтон үчүгэй маннык буолуохтаах даҕаны диэммин өйдөөммүн биһиги олохтоох оҥорон таһарааччылар бэйэбит туох эмиэ түмсүүлээхпит буоллар диэммин толкуйдууһуртахпына миэхэ бу биһиги эмиэ тумус туттар кыргыттарбыт диэххэ Екатерина Николаевна Романова уонна Альбина Егоровна Кычкина тахсыбыттара уонна эмиэ кинилэр оннук толкуйдуу сылдьаллар эбит уонна миигин ыҥыраннар чэй үһүөн оҥоруоххайыҥ диэн бу ассоциация тэриллэн 2018 сыллаахха оҥоһуллан бу оччоттон баччаҕа диэри үлэлээн кэллибит. Туой хайысхатыгар Кристина Яковлева эдэр баҕайы эмиэ бу туойдьуппут, күөсчүппүт диэн ааттыыбыт. Уонна бу таҥас-сап киэргэл өттүтүгэр эмиэ оттон дизайнербыт, мин бэйэм бииргэ төрөөбүт эдьиийим Сиэдэрэй Арылы Сандар баар буолан кини кэлиэҕиттэн эмиэ саҥа тыыны ыламмыт биһиги үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онуттан эмиэ балтым Евгения Гордичук бу атыы-эргиэн салаатын, сайдыы салаатын салайан, мин этэргэ дылы улаханнык тэрилтэбэр үлэлээбэппин даҕаны диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Кинилэр бу барытын дьаһайан, тутан олороллор, сайыннараллар. Оттон мин бу общественнай үлэнэн кырдьык элбэхтик кэнники дьарыктанабын. Ольга Григорьевна, бу урбаанньыттарга холобур туох диэн баар ду киһи били чэ суеверие диэххэ сөп төһө итинник итэҕэйэллэрий киһи эн үтүөнү оҥордоххуна эн ол үтүө уончатынан эргиллэн кэлиэ дуу эбэтэр аха бу мин инникитин дьыалам барарыгар ача аан арыллыа диэбит курдук холобур инник курдук төһө толкуйдуубутуй аха ыйытыгы биэрдин дии. Оттон биһиги урбаанньыттар оннук бөҕө буоллахпыт дии. Биһи бэйэбитигэр бэйэбит эппиэтинэс ылыммыт дьоннор буоллахпыт. Аны бэйэбитигэр эрэ буолбатах, бу үлэҕэ ылбыт дьоммутугар, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр кытары эппиэтинэһи ылбыт дьоммут. Кинилэр биһиттэн хамнастаналлар. Ким барыта билигин ипотекалаах, кредит дээх ким барыта аһыыр, оҕолорун иитэр, сайыннарар. Онон бу дьон туһугар эппиэтинэс ылбыт буоллаххына, бэйэҥ тускар эппиэтинэс ылбыт буоллаххына, эн хайдах даҕаны тобуктаан олорон биэриэххин наада диэн. Онньа гынан бу эн ыйытыыгар, холобура, суеверие да өттүтүгэр биһиги үрдээҕин итэҕэйэбит диэххэ. Уонна оттон кырдьык биэрбитиҥ уон оччонон эргиллэр диэни мин урутуруккуттан билэбин. Онньа гынан мин чугас доҕотторум даҕаны, ыраах даҕаны элбэхтик көмөлөспүт дьонум инньэ диэннэр билэллэр буолуохтаах. Спонсорство даҕаны диэн баар, благотворительность, меценатство өттүтүгэр элбэх болҕомтобутун уурабыт. Онуттан киирэр үптэн иһин биир 10 бырыһыанынан бу меценатствоҕа благотворительностька аныахтааххын. Ити хуруллубатах хокуон буолар. Инньэ гынан бу 20 сыл үлэлиирбит тухары ити социальнай эппиэтинэс биһиэхэ баар. Биллэн турар урбаанньыт киһиэхэ, ситиһиилээх киһиэхэ, оттон тайм-менеджмент диэнин оттон сүрдээх тутуһар булуохтааххын да? Мин уруккаттан били үөрэнэбин элбэхтик. Үрдээх элбэх сиргэ үөрэнэн, онуттан этэбин үөрэхпэр даҕаны элбэх хаччы кутуллубута. Тоойдохо билигин качестволаах үлэ үөрэҕэ ким даҕаны босхо түҥэппэт, биэрбэт. Онтон олох оскуолата эмиэ биир баар. Онно буоллаана мин ораторское мастерство, туох ынырык элбэх курс барбытым. Америка тиийэ үөрэммитим. Урбаан эйгэтигэр үөрэнэрбин наһаа сөбүлүүр этим. Ол аата киһи холобур ити үөрэнэригэр укпут харчыта, холобур ити оросхуота хин биир төннөн кэлэр була. Эн хүбэлиигин холобур инник үөрэниҥ диэҥҥин. Ага, мин итинник үөрэниҥ диэммин хүбэлиэм этэ. Уонна обычно Хин биир элбэҕи биэрэр буоллаҕа дии үөрэнэллэрэ. Коучи, всякие вот эти инфо-цыгане диэн это одно. Онтон эн бэйэҥ бу хүрбэччэ, отучча Һылы быһа бизнеһин оҥорон кэлбит дьоннор биһиини үөрэтиэхтээхтэр диэмин токуйдуубун сөп. Кинилэр бэйэлэрин били практикаларыттан үөрэтэллэр буоллаҕа дии. Элбэҕи ситиһиэххин баҕарар буоллаххына туруоруммут сыалгын хадаачаҕын хитиэххин баҕарар буоллаххына хорумматаххына кыаллыбат буоллаҕа дии. Биир отто тайм-менеджмени хитиһиилээх урбаанньыттар бары тутуһаллар. Мин бэйэм айылҕабынан арый айар-тутар ыһыллаҕа соҕус киһи буоларым быһыытынан хурунарым миэхэ эбэһээт наада. Ол бэрээдэктээн биэрэр. Бэрээдэктээн биэрэр миигин бэйэбин. Инньэ гынан 4 сыл буолла бэйэм сурунар кинигэ ежедневник планер оҥорбутум. Ону дьон үрдээн сөбүлээтэ. Барылы торумна, соруккун ситис, мечтай, планируй, достигай диэн планер. Оччо бэрээдэк улахан оруоллаах. Бэрээдэк олус улахан оруоллаах. Оннуттан киһи мотивацияланар, туохха эрэ ээ бу маннык оҥорор эбиппин чөй баҕайы санаа киирэр дисциплинэлээх буолаҥҥын хоруна сылдьар буоллаххына иһин биир оттон хитиһиллэр, кыаллар дьыала буолар. Ити билин аай бэйэни ми мотивация диэн этэн аһардыҥ. Эйиин ордук туох де мотивациялыырый билигин? Билигин оттон хаҥа туруорбут хадаачаларбыт, хаҥа туруоруммут сыалларбыт биһигитини үрдээн мотивациялыыллар. Ол эбэтэр хаҥа эйгэҕэ саҥа таһымнарга уонна хаҥа рыноктарга тахсыы буолар. Билигин маркетплейстар да баар буоллулар. Биһиги бэйэбит рынокпытын маннааҕыны иһин толордубут дии саныыбыт. Онон биһиги ылбатах рынокпыт үрдээх элбэх буоллаҕа дии. Инньэ гынан атын тас дойдуларга тахсан эмиэ бэйэбит иһиппитин хомуспутун эмиэ пропагандалаан, бэйэбит культурабытын көрдөрөн үлэлээтэхпитинэ үчүгэй буолуо этэ диэн ол биһигини кынаттыыр, инникитин ити хайысхатыгар үлэлиэхпит дии саныыбын. Биһиги иһиппитин хомуспутун билигин үрдэ элбэх копиялыыллар дьэ холобура атын дойду урбаанньыттара диэн ааттыахха итини. Итиннэ дьэ хайдах оттон барыта ми хокуонунан иннэ буолуохтаах буоллаҕа дии. Авторскай быраап игин диэн. Итиннэ дьэ авторскай быраап уонна патент тематыгар биһиги ассоциация быһыытынан үлэлээбиппит ыраатта. Отон уонна ассоциациябыт биир сүрүн тосхолунан ити буолар. Биир сүрүн кыаллыбатах боппуруоһун итини бэрээдэктии түһээри российскай бу бэйэ интеллектуальнай собственноһын көмүскүүр киин филиалын арыйбыппыт бу бэйэбит ассоциациябыт иһинэн үлэлээммит онуоха биһитини Байсен Сергеевич биһиги Ил Дархаммыт өйөөн бу РЦИС диэн ааттанар ону кытта сөбүлэҥ түһэрсэн билигин бу кииммит үлэлии турар. Иһит иһиттэн уратыта хаачыстыбата атын буолуохтар эрдэ буоллаҕа дии. Оннук Аха, холобур онон бэйэҥ бу компаниян иһитэ кини хаачыстыбатын туох чинһин ылыаҥ этэй? Ити хаамай хөпкө биһиги хаачыстыба өттүтүгэр болҕомтону ууруохтаахпыт. Уонна туһакалар биһиги бу хаачыстыбалаах манна оҥоһуллубут товары, манна оҥоһуллубут оҥоһугу чуолаан көрө үөрэниэхпитин наада. Мектелии быһаарса үөрэниэхпитин наада диэн сөп. Ол иһин ити общественнай палата нөҥүө рейдалары кытары биһиги оҥоробут, телеграм-каналлаахпыт. Онуохха буоллаҕына ити хаачыстыбата суох буолан ойуута барар түгэннэрэ диэн, уһуору сыыһа түһэрии диэн элбэх бөҕө буллаҕа дии. Уонна биһиги сакральнай оһоҕос хайысхалаах ити сиэлтэн оҥоһуктарбыт, харысхалларбыт эмиэ барыта туспа сиэрдээх уонна туспа мээнэ ыллын да буолбатах смысловой аха нагрузкалаах буоллаҕа оннук бөҕө буолла ону ыллыҥ даҕаны хатаан оҥорбоккун биһиги ассоциациябыт нөҥүө инньэ гынан бу хаачыстыбаны бигэргэтии хайысхатыгар система добровольной сертификации диэни киллэрэммит билигин бу биһиги куораппытыгар үлэлиир Центр стандартизации метрологии кинилэр кытта үлэлээн докумуон таһааран эмиэ бэйэбит сертификаттаах буоларбытыгар үлэлии сылдьабыт. Бу күҥҥэ Росстандарт чэрчитинэн бэриллэр. Ону таһынан биһиги товарнай знактаахпыт Роспатены кытта сөбүлэҥ түһэрсиибит түмүгэр бу хас биирдии ассоциацияҕа киирбит урбаанньыт товарнай знак ылар «Сделано в Якутии» диэн. Сүрүннээн мин бу общественнай үлэнэн дьарыгырыым диэн холобура бу көмүлүөгүм миэхэ биэрбит күүһэ буолар. Ол аата эн бу тэрилтэҕэр дьаһаллаахтык сыһыаннаһан барытын бэрээдэктээн сөптөөх хайысханы булан сылдьар буоллаххына атын дьоҥҥо эмиэ көмөлөһүү туһунан бу общественнай үлэ буолар буоллаҕа дии. Бу эмиэ ким даҕаны эйиэхэ төлөөбөт үлэтэ буолар дии. Ол гынан баран ким эрэ бу дьыаланан дьарыгырыахтаах. Ол курдук бу федерациялаахпыт, Хабылык хаамыска федерацията. Бу манна эмиэ сэттэ тыһыынчаттан тахса киһи бу пропаганда үлэтигэр үлэлээн, республика үрдүнэн федерациялар эмиэ тэриллэннэр, быйыл биһиги бу федерациябыт баар буолбут 34 сылыгар барар. Инньэ гынан бу баай киэҥ историялаах федерацияны илиибэр ыламмын эмиэ салайан кэлбитим алта сыл буолла. Бу биһиэхэ өбүгэлэрбит хаалларбыт сүдү оонньуулара спорт көрүҥүн быһыытынан сайдан билигин хаамай массовай спорт көрүҥэ буолла. Сыалбыт-сорукпут эмиэ международнай таһымҥа бу мас-рестлинг курдук хапсаҕай курдук эмиэ российскай таһымҥа тахсары ситиһэ сылдьабыт. Билигин российскай реестргэ киирэн уонна бу Игры кочевников диэн аан дойдутааҕы международнай күрэххэ киирэр билигин сыал-сорук турар. Киһи ситиһиилээх буоллаҕына, сорох дьон билбэтим аха ылыммат дуу эбэтэр ордугургуу саныыр дуу игин буолуохтарын сөп курдук. Оннугу эн бэйэн халбар бэйэр эккинэ хааңынан билбитин дуу эбэтэр хайдаа инник. Ото итиннэ болҕомтону ууруохха наада. Киһи элбэх, киһи ханыыра элбэх, киһи элбэх кыһалҕалардаах, хас биирдии киһиэхэ туспа кыһалҕалаах, туспа тугу эрэ кини толкуйдуур. Онуоха барытыгар эн бу болҕомтоҕун ууран кинини кытта алтыһа киирсэ сылдьар буоллаххына эн бэйэҕэр куһаҕан оҥостоҕун буоллаҕа дии. Хайтирдэр бөҕөтө бааллар дьэ холобур. Олор иһин Итини кытта мин алтыспытым, бу социальнай ситимнэр хаҥа хайдар эрэр кэмнэригэр саҕахтарын хаҕана мин итини кытта биир улахан хайдара хоччото суох түгэни кытта алтыһан ааспыттааҕым. Ону мин үрдээҕин сүрэхпэр чугастык ыарыылаахтык ылыммытым. Тоҕо диэтэххэ мин бииргэ төрөөбүттэрбин, дьоммун ахтыбыттар этэ, хымыйаны хуруйбуттар этэ. Онно буоллаҕына бу дьиктибаайтык хараардан ыстатыйа хуруйбуттар этэ. Ол хейтер курдук мээнэ биир комментарийынан дуу эбэтэр хадара бile ааһаниан суруйуу буолбатах этэ, заказ курдук этэ. Онуттан Оччолорго мин дьэ халыҥ тириибин кэппит буолуохтаахпын. Уонна кэнники бу кыра ычалаах дьон туох эрэ диэн хоруйбуттарыгар ончу наадыйбаппын, олох бэйэбэр киллэрбэппин. Биһи хас биирдии киһи бэйэбит туттан олохпутугар туспа этэргэ дылы көрүүлээх, уонна хас биирдии киһи бэйэтэ эмиэ туспа сыаннастардаах, онуоха оттон үчүгэйи эрэ көрөн сылдьыахха наада диэммин бэлиэтиэм этэ. Нууччалыы этиэххэ позитив. Онуттан киһи үчүгэйинэн олорор буоллаҕына киниэхэ бу үөһэттэн кэлэрэ элбиир диэххэ наада. Эн куруук былааһы үөҕэ дуу, эбэтэр эн куруук олохтон халгыбыт олоҕу сөбүлээбэккин көрдөрөр буоллаххына, олох эмиэ эйиэхэ оннук сыһыаннаһар, эппиэттэһэр буолар диэмин билэбин. Ото хуруллубатах окуон элбэх буоллаҕа дии, онон кыраҕа куһаҕаҥҥа наадыйбакка инниҥ хоту эн бэйэҥ хайдах анаабыккынан олоруохха наада. Ити оһуордаргын, мандардаргын, бу быһыыта, таһыыта да инне сүбэ-ама биэрэр холобур. Биһиги бу үлэлии сылдьарбыт устатын тухары мин бэйэм бэлэх курдук ааҕабын бу дьоннор биһиэхэ наһаа үчүгдүк болҕомтолорун ууран бу Мандар Уус да буоллун, Августина Филиппова, Баайаҕыын, Григорий Григорьевич Боотой мин учууталым. Урут уруккаттан биһиги бу хайда эрэ дьоҥҥо биллиэхпититтэн биһиэхэ тахсаннар бэйэлэрин сүбэлэрин, санааларын этинэн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн, атах тэпсэн олорон кэпсэтэн сылдьаллара биһиэхэ наһаа ханыахпытыгар даҕаны үчүгэй, биһиги бу сөпкө гынар эбиппит, сөпкө баран иһэр эбиппит диэн толкуйбутугар. Түгэнинэн туһанан этиэм этэ, бу саха иһитин олох үөрэтиллибэтэҕи ылан бу баайаҕын быйыл кинигэ оҥорон таһаарда. Бу кини Хүҥкэн монографическай үлэтэ диэххэ наада. Кини атын Хака эрэ иһитин буолбакка, бу тюркскай норуот иһитин барытын холбоон оҥорбут үөрэппит үлэтэ буолар, научнай үлэтэ. Эһиги маҕаһыыҥҥытыгар туох баар этэ били инньэ уурар иһит уонна өссө оҕо киинин. Дети эти уурар ити наһаа үчүгэй итинник өйдөбүллэри хантан алаҕа Хирдэтэр ыйытыылар биэрэҕин. Ити эмиэ биһиги бэйэбит буолбатах. Бу Августина Николаевна Филиппова аны оҥорбут бу хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ иннэ баар буолан былыр былыргыттан бойлаах хотугу цивилизацияҕа таҥнар таҥастаах буоламмыт биһиги дьон буолан кэлбиппит диэн Августина Николаевна бэйэтин философиятын киэҥ куйаар философиятын биһиэхэ эмиэ бу иннэлик нөҥүө тиэрдэн саха ыалын ийэтэ көмүлүөк оһоҕун иннигэр олорон тирииттэн куобах буоллун, сарыы буоллун бу иннэлээх буолан кини дьонун иистэнэн таҥыннаран аҕалбыта диэн иннэ бэйэтэ иһиттээх буолуохтаах кини ханна эрэ ол түннүк хабыытыгар дуу ханна эрэ мээнэ сытыахтаах буолбата Иирбит буолааччылар дии. Урут баар этэ түннүк хабыытыгар иилии. Онтон бу иннэлик бэйэтэ дьиэлээх буолуохтаах диэн ону бэйэтэ уруһуйдаабыта ити иннэлиги ону биһиэхэ бэлэх биэрбитэ бу маны оҥоруҥ диэн. Онон биһи Августина Николаевнаҕа эмиэ үрдээҕин махтанабыт. Онон бу сакральнай ураты тыыннаах иһиттэр биһиэхэ бу улахан дьон илиититтэн кинилэр өйдөрө-санаалара иҥпит буолан биһиги онно үрдээҕин эмиэ үөрэбит-көтөбүт. Онтон бу холобура оҕо киинин угар дьиэ эмиэ бу бэйэтэ эмиэ дьиэлээх буоллун, оҕо киинэ харысхал буоллун, дьиэ кэргэнин уонна бу тус оҕону бэйэтин өрүү бэйэтин кытта сылдьан харыстаатын диэн Александр Григорьев Салтааны оҥорбут бу иһитэ эмиэ биһигиттэн биир эмиэ киэн туттар иһиппит холбукабыт буолар. Төрүт үгэһи илдьэ сылдьаҕыт, иһиккитигэр хомуоскутугар, таҥаскытыгар, сапкытыгар эрэ буолбакка, өссө бу дьону көрсүү диэн. Холобур, нэдиэлэ биир күнүгэр өссө алаадьылаан көрсөөччүппэттэ. Ити эмиэ наһаа үчүгэй үгэс дьэ. Аха, хас чэппиэр аайы алаадьылыыбыт, алаадьы ыһытынан дьиэ иһин таска эмиэ тахсар алаадьы ыһыта дьону угуйар ыҥырар. Биһиги дьону бэйэбитигэр тардар үгэстэрбит били тугунан эттэххэ маркетинг биир көрүҥэ буолар буоллаҕа дии холобура реклама маркетинг биир көрүҥэ онтукабытын эмиэ сахатытабыт ол курдук тон үөрэхтээхтэр этэллэринэн сыт амтан уонна тас көстүү киһи хараҕар хаалан-хаалан киһини угуйар. Инньэ гынан бу алаадьы ыһыта хас чэппиэр аайы дьоммутун угуйара традиция буолла диэххэ наада. Холобура, чэппиэр алаадьыта, таһырдьа хас кыраадыстаҕына оччо чэпчэтии, Эй, диэн оннук бу диэн баар билигин 30 дөссө. кыраадыс буолбут буоллаҕына 30 бырыһыан чэпчэтии. Аны хабылыктыыллар, хаамыскалыыллар. Хабылык. Холобура хабылыктаан, хаамыскалаан оонньуохтарын сөп уонна 30 хабылыктан 30 бу маһы тутан ыллаҕына кини 30 бырыһыан чэпчэтиини ылар, биэһи туттаҕына 5 бырыһыан ылар. Инньэ гынан бу эмиэ сахатытаммыт хайдах итинник акциялардаахпыт уонна эн биһиэхэ сахалыы таҥнан симэнэн кэлбит буоллаххына эмиэ сүүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтиини ылыаххын сөп. Дьон-сэргэ билэр, сүрдээҕин туһаналлар. Ольга Григорьевна, эн бу урбаанньытын сэргэ оттон биһи билэбит, эн улахан дьиэ кэргэн күн күбүйэтэ буолаҕын. Тэрэ, кыратык билиһиннэр эрэ дьиэ кэргэн туһунан. Элбэх оҕолоох ийэҕин. Аха, биһи дьиэ кэргэн биэс оҕолоохпут. Ити. Кэргэним Алексей Михайлович бэйэтэ идэтинэн тутааччы уонна механик идэлээх буолар. Бэйэтэ эмиэ урбаанньыт, Матагыс диэн тэрилтэлээх. Онуттан кини баар буолан бу хоччолорго оттон эмиэ хаамай эрэллээх киһи буолан бу хаһаайыстыбаннай өттүтүгэр буоллун, киирии-тахсыы, аҕалыы диэнтэн хаҕалаан, онтон мастерскойбун тутан биэрэн, техническэй өттүтүн барытын сааһылаан оҥорон, уонна күн бүгүнүгэр бэйэбитин ити өйөнсөн дьиэ кэргэн урбаана диэн буолар. Уонна оттон оҕолорбут эмиэ улаатан отто билигин үлэһит дьоннор, улахаттарбыт үһүөн үлэһиттэр. Биир уол Казахстаҥҥа үлэлиир айтишник, биир уол бу Санкт-Петербурга олорон эмиэ үлэлиир. Үөрэммит сирдэригэр онно пока хааланнар үлэлии олороллор. Төрөөбүт дойдуларыгар кэлэн туһалаах дьон буоларга бастатан туран ити киэҥ эйгэҕэ сылдьаллара эмиэ үчүгэй диэммин толкуйдуубун. Айаана эмиэ бэйэтэ бу урбаан эйгэтигэр холонон көрөр. Онтон 2 кырам оскуола оҕолоро бу сахалыы эйгэлээх Ягынга оскуолатыгар үөрэнэллэр. Уолум спорду сэҥээрэр, кыыһым арый Айлаанам эмиэ бэйэм курдук эмиэ айар-тутар талааннаах курдук көрөбүн. Биһитини көрөн улааталлар булла оҕолор. Төрөппүттэрэ хайдах үлэлииллэр даҕаны эрэниэҕэ баҕараллар кинилэр эмиэ оннук үлэни таптыыр буола улаатыахтарын баҕарабыт. Ардыгар биһиги оҕолорбутугар оттон бириэмэ ордубат даҕаны курдук буолар эрээри кинилэргэ биһиги болҕомтобутун сүрүн бу иитии оҥкулларын уурдахпытына хатанарын быһыытынан элбэхтик алтыһа сатыыбыт, хайдах бириэмэ көстөрүнэн, ону да кинилэр бэйэлэрэ да өйдүүллэр, дьоммут үлэлииллэр диэн. Оннук оттон улааттылар диэххэ наада. Ону то этэҥҥэ эрэ буоллуннар, дьиэ кэргэммит, оҕолорбут, аймахтарбыт. Дьиэбэр баар буоллахпына, ас астаан, оттон дьиэни сууйан, сотон сырыттахпына мин ордук сынньанабын диэххэ наада. Ханна эрэ баран сынньанар буолбакка дьиэ иһигэр буоллахпына сынньанабын. Онон оҕолорум, дьиэ кэргэним миэхэ күүс-сэниэ эбэр. Онон чэ этэргэ дылы дьиэҕэр үчүгэй буоллаҕына, үлэҕэр эмиэ үчүгэй буолар буоллаҕа дии. Ото миэхэ бу көмүлүөк курдук компанияны тэрийэн бу күҥҥэ дылы кинини тон ситиһиилээхтик диэххэ аҕалан дьону сэргэни хамнастаан нолуогу төлөөн уонна айа тута сылдьарым санаабар сүрдээх үчүгэй дии саныыбын. Онон олохпор бу кэрдиис кэмҥэ махтанабын. Бу бэйэм бүгүҥҥүгэ ситиспитим барыта бу көмүлүөгүм баар буолан көмүлүөк уота 2005 сыллаахха кыым хаҕа кыымтан саҕыллан бу күн бүгүҥҥэ дылы көмүлүөкпүт уота умуллубакка күөдьүйэ күөдьүйэ турара биһиэхэ үрдээ үчүгэй. Сылааһынан сырдыгынан сыдьаайа турара диэ. Онну хас биирдии дьиэҕэ кини киирэн бу кырдьык сахалар биһиги иһиттээхпит ээ, оһуордаахпыт, мандардаахпыт, күн аайы биһи бу оһуору кытта алтыһабыт. Күн аайы сахалыы тыыны кытта алтыһа сылдьарбыт биһиэхэ хас биирдии саха ыалыгар сүрдээх сыаналаах уонна махталы биһиги күн бүгүнүгэр үрдээҕин билэбит диэххэ наада. Сөп онон дьэ Ольга Григорьевна наһаа үчүгэй бүгүн кэлэн бу харах биэриигэ олорон үлэн-хамнаһын туһунан сырдаппыккар итиэннэ оттон чахчы даҕаны бу 20 сыллаах үбүлүөйгүтүнэн исүрэппиттэн эҕэрдэлиибит уонна оттон этэргэ дылы маннык идеялаах, маннык санаалаах, маннык үлэлиэн баҕалаах дьоҥҥо тобу хаҕалыныытар буоллаҕа дии. Сүүрбэ сыл диэн дьэ өссө дьэ олох хаама интириэһинэйэ иннигэр күүтэр буоллаҕа. Эһиэхэ ситиһиилэ баҕарабыт, куруук бу курдук норуоккут туһугар бэйэҕит үлэҕит-хамнаскыт тахсыылаах буоллун, тус бэйэҕэр кытаанах доруобуйаны, ситиһиини дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабын. Махтал, Георгий ыҥыран кэпсэппиккэр сүрдээх үчүгэй биэрии уонна хас биирдии дьиэҕэ эмиэ бу биэрии баар буолан биһиги дьону-сэргэни билэбит, хаҥаны, үтүөнү, сонуну билсэбит. Инньэ гынан бу көмүлүөк маннык үчүгэй таһымнаах биэриигэ тахсара биһиэхэ бэйэбитигэр эмиэ туспа ситиһии буолар. Махтал эһиэхэ. Ольга Григорьевна барҕа махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах далыгар биэриигэ ыалдьыттаата Сахабыт сиригэр биллэр Көмүлүөк компания генеральнай дириэктэрэ, урбаанньыт, общественник Ольга Григорьевна Григорьева. Болҕомтоот иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.